Dina makahuluang hami di tangyang munay. Asa anggiatnya sahat tuhami saluhutna. Atong marhite honipe. Di bagasa tikyon hula kami partikian. Atong molosong ni parmusik nami. Bain hamu majo sitogu nahud duli. Gabi emang gabi.
amat tasinay baho. Jadi dialani di Ho Victor nuang rodo hami di sodong asa karejom imana siat tapung dohot na sian FOM. Jadi dialani rohami di son mengadopi ima pestamon unang diberek ko ibaratna mereng torop nami mungkin mengerti maho di si ala situasi parkarejuat dua te Victor ate songoni nang amang dai baho. Jadi bolo tungpe songo dia natar baik kami non manupahiho di ulomon las maroham di siate Victor ate. Jadi on mewakili siat distrik Tabung. Jadi sekalian mah do FOM ate mang ate. Jadi batungpe songo kami haroro nami las maroham ate. Suang songoni mah selamat mariho selamat menempuh hidup baru mayo. Jadi suang songoni di lain nami Pak Nebaho. Jadi amang Nebaho mungkin kami salilingon mungkin ngaliling mardongado Pak Nebaho. Alai kebetulan mungkin sebulan dobe Pak Nebaho dung pensiun. Sialani amang Nebaho mudah-mudahan mas sehat Pak Nebaho. Selamat mari Pak Nebaho. Nung ngamar paromaibe. Gabe mah. Balam tu sehat nama amang Nebaho. Amin. Sayang dia mah nioni anak kot tahun sehat tok mangabing-abingon. Amin. Jadi molotuk songonipe natabu ita para saat kami hata saotik tuhamu hasu to bolon keluarga Nebaho mulai hati mak bang pasat kami tu pak nami turongan nami sakarejo botima gabe mak mata pasahat tutuhatta bardega basai diari nauli di bulan na dengganon gabe man songoni ma dihamuna hasuhuton dong asahutan nami moleat tututa pasahat tutuhatta bardega basa dina marolopolop pita marlas ni roha di partikianon ima dinang majalo pasu-pasu pardong wasaripeon iya na kota siya joron itu hatay marhite na posona. Jadi nuaing pe dihamuna hasuhutod dong asahutan nami rodo hami saluhutna dina makalason las ni rohata di bagasa tikion siya dong asahutamuna di sopera udur do hami namar las ni roha hita sisa daulau kita di sialani di hamuna hasuhuton dong asahutan nami lain nami naibaho nang inang bormatodang siang gia matutu marhite ulauta di bagasa sadarion lam ditabay Tuhan ma di hamuna hahipason ditabay ng kajang niumur tarlumowi ma di pasu-pasu Tuhan tujuluan nyari akagabi na niulamuna jala dohonon nami ma songon hatan na matuay ador halukain na togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo pepeng saur matua mahamu pairing-iring pahopu saha tu namar nini saha tu namar jadi songonido di hamuna dua pengantin di son rodo hami aka orang tuamu mon saluhuna siat donga sahuta di son doho dohami marlas ni roha dinaung majalo pasu-pasu pardonga saripeok kamu ona marhite padita siya garejai asa anggia tujuluan nyarion
gawe rumah tangga nauli na denggam mahamu si tirun ni jolma tarlumobi mahamu marhabiarat tutuhatay holanido silo honon nami sian hami saluhuna na torasmu siya donga sahuta dohonon nami soon hata ni nama tua satabi sauti nai dohonon nami dison lae naibaho no inang borumatodang marhitelas ni roha nami ima hubuak kami do ima songon marhite siliat siya tonga ni pungwata asa anggiat tung liat panggabian parhorasan dihita tujuluan nyarion jala dison ma pasahaton nami songon parbuwe ni siluan di tangan nami dinalahu mangurubi manuk pagi ulauta di partikianon so ima tarsingo di angkara dasar angkara rumah tangga na adong di punguatai jadi dohonon nami ma tubuh lala men na tubuh sikoru di dolok ni purbatua tubuh anak mahamu tua boru dongamu mayat tong ma tutu dakani hau torasin na parasaran di satua nunga burju hamu marna toras alai kototong do hamu burju marsi matua ma tutu hau gala-gala men na pajak kita di sisakeus tung tulia mah hamu tong mangalaka setotong maramu moti Tuhan ta Yesus jadi songoni ma dihamuna hasuton gabe marjane neng Roma hami tutu majalah kamu gabe hamu pante nami gabe mang gabe damang ma musik nama muji Tuhan ini ma baik kamu abang Yesus kau nakoda di aku beraya apa badai menerjang takkan terhempas hidupku takkan lakukan walau badai menghadang karena Yesus ada di haluan maju-majulah berlaku maju-majulah hidupku maju-majulah doaku walaupun ombak menerjang walaupun badai menghadang pasti sampai di pantai permai ada Tuhan Yesus jalan di depanku Yesus kawan sejati Yesus kau nakoda jika aku bermaya apa badai menerjang takkan terhempas hidupku takkan lalu dan rentang walaupun badai menghadang karena Yesus ada di haluan maju-majulah barengku maju-majulah hidupku maju-majulah barengku walaupun ombak menerjang walaupun badai menghadang nanti sampai di pantai permai ada Tuhan Yesus jalan di depanku Yesus karena kau dan sejati abo Hamu manungain apalapon ng hasuhuto bolon di paparan ni Oputa di bagasan tikyon di namarulao nate. Jadi omma nagabe si uton at hari marsugot. Molo si hotang do marsugot bo nasuhot si hotang ma di atas. Mga dobi aka dong at tubo na hahangkina di toro. Sian hita pop di hutata perawang na ulion. Atong marhitehon ni ma di hamuna ci aparanami bo na hasuhuton. Amang natua-tua inang sorry pada ison jongjong mahami hita paparan no puta na marangi dina onom marga saunari paparan daw pung siya hama na marulaw po na kordang po na hasuhuton
na limanay di sumahami nung ados pero hataya kamangate mauliate ma laos di summa di saran rohan nami nung azong kami di sa luhu na doon nami ma mauliate matua matari bata jala totong tarpasu-pasu hita di bagasan tikyon saat rodi na mangulahon na yung rohami di perjongjongan nami pasahaton akasilas ni rohan nami siya tonga-tonga ni pungata laos songonima dia ka namarholong ni roha terlumobi ma rapak kami nung aidison boru bere iba beretan perjolo tu hamu ma pengan uday nang uda na boru itu sa luhut na dison jongjok kami dison di nama jalo pasu-pasu perang wasaripi om mahamuna na kaning siya joron itu hata marhite na posonay amat tapadita ima engot tamu na ido hangoluan ima guru kamu laos ima ihutok kamu na asa tarpasu-pasu maning na ahape na niulam muna di dia hamuna ulaon di dia hamu kakarejo saya di dongan itu hamma atong asa tubuh mahariara di dolot ni purbatua parmiaman tidak dana me atong parmiaman ni na tua-tua tubuh ma anak na marsangap do boru na martua aku muna may sahat tu na saur matua Madu. langsung ni mari hamuna amang na tua-tua na ibaho loho inang buru matodang ison bolatung soy sope amat taketua te jalan nunga di pasahat natuar seratu so sebelum berangkat tu binjai jalan kaning di telepon do tong asa au nagabe makatahon atong pos maroha disi di bagasakai pasom ma mula na sida siya binjay langsung ni man ang saha dison roma hami na yung pasahaton sila sirohan namin terlumobi ma nang siya tong atong ani pungata si Raja Uluan na barsaday amang natua-tua mula tungpe otik maning nagurang na pasahat tami perhitian nami may martangiang tu matari bata asang giat terpasu-pasu ma keluarga ni anak doho paromay taon rap doho tamuna na tua-tua na atong hatan si tua-tua na madog maulo ko pasahat tami penone asa habang ma asa songgop maliang-liang di atas ni siya balo horas mahami na mga lianan non songon sila sirohan namin horas mahamuna nang namajalo atong di ba sa tikyom ma laos tuhoma para si doli inang natua-tua ate asa si gajang umur maho manguluhon iya kaya nako tawat tua katik na nang ro asa gajang mabulong nitobu parbane-bane manung matua si gajang umur ma doli namin zaman mangulu salah sa tama na manggohi pasu-pasuna atong marhitahon ni ma adong dope sila siyan pungataw ala na ko pasata naing pasaton nami ma siluan nami marhite la sirohan nami ihami na marong tubu rap dohot barisan nami amang boru nami na boru nami bere nang ibebere nami bay damang ma hobar na husik Gabi-gabi abang. Abang raja na liat na loro, pemantaro polisi raja oro. Tangi kamu marite endeo, bona baso gisatu para toaro. Sida masih nagabe orang baik pamong barat, di pamong barat ni si raja oro, pamong barat di lurah samodi. Ai ha ai ra sia ha, makasih orang ai si paidu.
bela Sagaraja Rahasaktian Imau Putra Sika Mangaraja Rahasaktian Jala Idio Raja Terbari Nagane Sihoko Bangsa di Indonesia. Jadi soni mas muna salun na kamanami inanami amata raja ng inata suripada dia kaholong muna naong pinasaat muna tuami marhiteon na ngakatang yang muna mauliate godang mahupasatami tuha muna ang giat ma dapot songon hatani na tua-tua na mandok tibo dolo martibang hatubuan ni hausimar hora-hora amata debatado tutu na martua na digijang ditupak mahitaw luhut na leleng mangulu jala mamora sungoni ma sungon hata hamulateon sian hami bona hasuton mauliate ma sahat ni akka tondong ta nang mardongan tangyang marhite honipe ula kami partikiot joput sagoda-godang na ali tulu jari joput sagoda-godang na ali tulu jari anggiat marhite honi holong na sian akka nakakaulita di pasu-pasu Tuhan maka keluarga muna joput sagodang-godang na ari tulu jari